Kadang, yang paling sakit itu bukan ditolak. Tapi, ketika kita nggak pernah dikasih kesempatan buat ngomong. Nama gue Algi, cowok biasa, bukan siapa-siapa di sekolah ini. Duduknya selalu di bangku pojok, dekat jendela. Bukan anak eksis, bukan ketua geng. Tapi, gue selalu ada buat satu nama. Reva. Reva itu kayak pagi yang gak pernah telat. Dateng, selalu bawa senyum. Suaranya lembut, matanya bening. Tapi, bukan buat gue. Gue kenal dia dari kelas 10. Sekarang udah kelas 12. Dan selama itu juga, gue cuma jadi penonton. Penonton tetap yang dapat tiket duduk paling belakang di hidupnya dia. Gue ngeliatin dia dari jauh, dari balik buku, dari pantulan kaca, dari sudut yang gak pernah kelihatan. Tapi dia gak pernah nyadar. Atau mungkin dia pura-pura gak nyadar. Hari itu, Reva lewat depan gue, bawa tumpukan buku, senyumnya gak berubah. Permisi ya, Gi. Nama gue. Dia inget nama gue. Tapi, ya cuma itu. Gue senyum. Jantung gue deg-degan. Tapi gue gak bisa ngomong apa-apa. Mulut gue kayak dikunci sama rasa takut ditolak. Gue ngeliatin dia jalan. Rambutnya kena cahaya senja, langkahnya pelan tapi pasti. Dan gue masih di pojok kelas. Duduk, senyum kecil. Tapi hati gue pecah diam-diam. Karena begitulah gue selalu ada. Tapi gak pernah cukup dekat. Kadang kita jatuh cinta bukan karena hal besar, tapi karena hal kecil yang terus nempel di kepala. Senyum, salam ulang tahun, atau sekadar pulpen yang dikembaliin. Buat orang lain mungkin biasa aja, tapi buat gue, itu awal segalanya. Gue mulai nyari alasan buat deketin dia. Gue ikut ekskul yang sama. Sok nanya tugas padahal udah ngerjain. Chat cuma buat buka obrolan. Walau kadang cuma dibalas oke. Tapi dari situ gue bahagia. Sore itu dia duduk sendiri di halte. Gue duduk di sampingnya. Pelan-pelan nyari celah. Reva ya? Dan dia jawab. Iya, kamu Algi kan yang duduk dekat jendela itu? Senyumnya kecil, tapi rasanya gede banget. Reva senyum waktu itu. Bener-bener senyum yang bikin hati berhenti sebentar. Gue gak tahu dia sadar atau enggak. Tapi buat gue, itu salah satu momen paling hidup. Tapi habis itu, semuanya kayak menjauh. Di chat, dia makin singkat. Di kelas, senyumnya ke semua orang. Tapi bukan buat gue. Mungkin dari awal gue yang salah paham. Gue duduk sendiri di bangku taman sekolah, lihat dia jalan bareng temennya, ketawa pelan, dan gue cuma bisa diem. Karena kadang rasa itu tumbuh, tapi gak harus dibalas. Gue kira semua perjuangan pasti ada hasilnya. Tinggal nunggu waktu, tinggal nunggu dia sadar. Tapi ternyata enggak. Semakin hari, Reva makin dekat sama satu nama. Reno. Anak OSIS, aktif, lucu. Selalu bisa bikin Reva ketawa. Dan gua cuma bisa nikmatin itu dari jauh. Gua nonton mereka dari lorong. Kayak film yang gue udah tahu endingnya. Tapi tetap gue tontonin. Sakit, tapi nggak bisa berhenti.
Gue sempat muatin diri. Berdiri depan kaca, ngomong ke diri sendiri. Kalau lo emang suka, lo harus ikhlas. Tapi hati gue bilang yang lain. Lo boleh kalah, asal dia tahu lo pernah berjuang. Sore itu, gue udah niat mau nyamperin dia. Gak mau jadi penonton lagi. Tapi pas gue jalan ke arah dia udah jalan bareng Rena. Dan tangan mereka saling ngegenggam. Dunia gue langsung hening. Gak ada suara, gak ada cahaya. Cuma satu kalimat di kepala gue. Bukan gue di hatinya. Gue jalan pulang sendirian. Lorong sekolah sepi. Hujan pelan di luar. Dan hati gue lebih sepi dari ruang kelas yang ditinggalin. Sejak hari itu, gue berhenti berharap. Berhenti nanya kabarnya. Berhenti nyari dia di setiap sudut kelas. Tapi berhenti berharap bukan berarti berhenti ngerasa. Gue masih ingat senyumnya, masih tahu langkah kakinya, masih simpen suaranya di kepala gue sendiri. Gue pernah mau hapus semua chat dari dia, tapi jari gue gak bisa gerak. Akhirnya malah kebaca ulang satu-satu. Dan anehnya, gue senyum yang nyesek. Waktu dia ulang tahun, semua orang ngucapin. Gue juga, tapi bukan langsung. Gue kirim voice note tengah malam. Selamat ulang tahun, Reva. Semoga semuanya yang lo mau, lo dapet ya. Termasuk yang udah lo pilih, walau bukan gue. Reva balas singkat. Dan balasannya, makasih ya. Cuma gitu doang. Tapi cukup buat gue senyum semalam. Sore itu gue duduk sendirian, nonton dia main volley bareng temen-temennya. Ketawa, lari, teriak. Dan di situ gue sadar, gue pernah sebahagia itu. Cuma karena dia. Sekarang, gue cuma bisa dengerin lagu. Lagu yang dulu pernah dia suka. Yang sekarang, cuma jadi kenangan buat gue sendiri. Gi datang pagi ke kelas. Gue udah berhenti nunggu. Tapi rasa itu masih ada. Bukan buat diperjuangin lagi, tapi buat dikenang. Dia lewat depan gue. Senyum, nyapa, dan gue senyum balik. Bukan karena udah biasa, tapi karena udah bisa. Gue gak pernah nyesel pernah suka dia. Gak nyesel pernah nungguin, pernah berjuang walau gak pernah digenggam. Karena di antara banyak yang nyakitin, dia bukan salah satunya. Cinta itu bukan tentang siapa yang bisa punya, tapi siapa yang tetap tulus, walau gak dianggap. Hari ini gue pulang duluan, gak nunggu dia lagi, gak nyari alasan buat deket, gak berharap ketemu di lorong. Gue cuma mau dia bahagia, sama siapapun, dimanapun. Asal dia senyum, itu cukup. Gue baik-baik aja kok. Karena kadang yang gak jadi justru yang paling tulus.